Kamu bisa jalan mundur. Pasti bisa dong. Tapi kamu tahu nggak burung ini bisa terbang mundur? Burung kolibri adalah satu-satunya burung di dunia yang bisa terbang ke depan, belakang, naik, turun, bahkan diam di tempat. Gerakan sayapnya bisa sampai 80 kali per detik. Itu yang bikin dia bisa bermanuver gila-gilaan di udara. Burung sekecil itu, tapi skill terbangnya kalahin drone. Gak heran kalau dia dijuluki Master of Flight. Gokil kan? Mau tahu fakta menarik lainnya? Yuk follow kalau kamu suka fakta hewan sekeren ini.